Tũisyokea ngewa ĩla nĩnakũnengelelya vau mbeenĩ nĩ kana mawoni kĩvathũkany'o no maendee na kumw'a ĩũlũ wa nũũ ũla ũkwĩthĩwa e mũnini wa Raila Odinga nthĩnĩ wa masemba ma kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Atongoi ala me ngalĩkonĩ ya kyama kya Wiper ungu wa Kalonzo Musyoka, evo seneta wa Kitui Kĩĩo Wambua, seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, mũyumbe wa Makueni Daniel Manzo, katĩ wa angĩ, nĩ maendee na kũthing'ĩĩsya Kalonzo ose mwanya wa mũnini wa Raila ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Namo atongoi amwe ma Ũkamba, evo ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũngavana wa Masaku ungu wa kyama kya UDA, Johnson Muthama, Victor Munyaka wa Masaku, nĩmaweta kana maina mũĩkĩĩo wa kana Kalonzo nũtonya ũnewa mwanya wa mũnini wa Raila, maitũla mũtĩ Raila kwa kũmũkonany'a na kwĩthĩwa aikĩta ũkenga mbaĩ ya Mũkamba. Kennedy Mũlinge ena ĩ ngewa. Syama syoo syĩ ndatĩkanĩ ya mũthya ya kĩvalũa kĩito kya mĩthũngũlũlo na ĩla ĩkũvingwa matukũ 22 ma mwei ũũ, mbalasi ilĩ nene masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Raila Odinga wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja One Kenya na William Ruto wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, methĩana na kĩvalũa kĩlĩtangu kya kũsakũa anini moo kana running mate. Kwĩkĩwa kwa wakana wa matukũ 28 ma mwei ũũ wa kana taw'o mũthenya wa mwiso wa aĩle kũnengana masyĩtwa moo vamwe na ala ma anini moo kũla kwĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC, kũinenga Raila Odinga kĩvalũa kĩnene kya ũsakũa katĩ wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na atongoi elĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, evo ndongoi ya kyama kya NARC Kenya Martha Karua na mũmbunge wa tene wa Gatanga Peter Kenneth. Atongoi ma ngwatanĩo ya tene ya One Kenya Alliance maoneka kũsukumĩa Kalonzo kũnewa mwanya ũũ. If you don't name Kalonzo Musyoka deputy president, where will you get the Kamba votes from? How will you get the Eastern votes from? Where will you get the Rift Valley votes from? Nitamwitishia Raila kura like I've never even done before. And this other matter about who is running mate, who is, should not worry you. There are some things that are obvious. Vala kĩthimi kya mwanya ũũ kĩoneka kũekea ndongoi ya kyama kya NARC Kenya, Martha Karua, nzikaĩonĩ sya kũkwatya kula sya ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, na ala ataalamu ma kĩũteti meũweta ta yo yĩkũamũa nũũ ũla ũkwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Ũtonyekanu wa Kalonzo wa kũkwata mwanya ũũ kwoneka ũendee na kũvoea ĩtambya ya ngwatanĩo ya Azimio la Umoja One Kenya kũema kũmũweta ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya mũnini wa mũsumbĩ kya ngwatanĩo ĩĩ nthĩnĩ wa valũa woo kũla kwĩ mũandĩkĩthya wa syama sya kĩũteti. Valũa na ũla Uhuru Kenyatta ũnawetiwe ta we mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, na Raila Odinga ta we ndongoi ya ngwatanĩo ĩĩ, yoneka wĩũkũna kũla kwĩ Kalonzo. Katika yale makubaliano, kulikuwa kuwe na kiongozi ambaye ni chairperson, kuwe na presidential candidate na makamu wake. Hilo haijafanyika na tumeona mazungumzo ya kusema ya kwamba deputy presidential candidate atoke ama makamu wa rais atoke eneo la Mlima Kenya. The first question that I'll ask myself, how is it that in a coalition government or arrangement, and we know there are three people at the top of the arrangement, how is it that one person appoints the executive director of the secretariat? How possible is that? If my party leader is not comfortable with the position that you have given him, hata hii yangu chukueni, sitaki. Yeah. We're not interested in these things. Ĩtambya yĩĩ ĩsukumĩa kambi ya mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene kwambĩĩsya kaũ wa kũsukumĩa Kalonzo kwĩthĩwa e mũnini wa Raila. Kalonzo anatwĩie nĩtũ support ũ. Na anatwĩie tũ support baba. Na nake Kalonzo e vau mamũnenge ndaĩa ila maĩle ũmũnenga. Nĩtwakwatĩanĩa, mamũnenge ndaĩa ila maĩle ĩka ata? O naitũ tũyĩ aseo mũno. Ti ũw'o? Mwenda Kalonzo anengwe kĩvĩla kĩva? The matter of the deputy party leader of Azimio la Umoja One Kenya Coalition political party, that position belongs to Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hatakuwa kwa ile ballot paper, basi hakutakuwa na haja kumpigia rais wa Azimio kura. Bado tutasema na tutaeleza wananchi wetu, turuke hiyo kura, tupige ya senator, ya governor, ya MP, ya woman member, ya MCA, lakini ya rais tukose kupiga, maanake itakuwa ni mchezo, na tunasema no Kalonzo, no Raila. Vala ĩkũlyo ya ethĩa Kalonzo nũkũnewa mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Azimio la Umoja One Kenya yĩkwata ũsũngĩo nthĩnĩ wa mĩthenya 11 yũkĩte, atongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Muthama, mena mũĩkĩĩo mũnini ta ũla wa thoma wa kĩĩ kũtonyeka, vala meweta Kalonzo nĩwakũniwe kyenga na kĩvelenge. Vaitũ, ĩso yĩthei namwĩa atĩĩ, ngethi ya Raila na Uhuru nĩ ya asaliti meana. Maendie ĩkala nthĩ matũvũnyanĩe. Ndũkathi ngalĩĩa, yu tĩsembe, tĩkakwatane na Ruto. Ngai nde vandũ ũtaunĩla mũndũ ũmũvoyete na kĩthing'ĩĩsyo na wĩkwatyo. Aema, nasemba na yu vala ve Ruto. Teka alĩ kweekwa alĩ, Kalonzo atiwa vaa, wĩsĩ ũvasaanĩw'a. Yu nde mbee, na nde ĩtina. Raila ũũ nũtũkyengete. Nũndũ 2013 twamũkũnĩa kula. 2017 twamũkũnĩa kula. Yu mbaitũ, ndatĩkanĩ, nĩmwona Kalonzo nũendie vo. Na nũvatiwe namba 2. Nũvatiwe namba 2, Akamba ĩ, kwani twĩvũthw'e nĩkĩ? Keka nĩwĩsĩ, keka Raila nĩwĩsĩ nĩwatetheeiw'e na Akamba. Alethanangie Kalonzo, twĩkenda tũmũĩkĩĩe tu, amũnenge ta we running mate. Kĩlengĩsĩnĩ kĩĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩkũlya kanisa na mbaĩ ya Mũkamba kũmũtw'ĩĩka kaũnĩ ũũ wa kũmantha mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ. I've seen today in some reportage in some major newspaper calculating the number of Mkamba voters. And even those Kambas in the diaspora, they give them a number. Now, Kalonzo is beyond a Mkamba. So when you do your calculations, because they are busy conspiring who is going to be the running mate, who is not going to be the running mate, please help them. Help them to know that what God has determined, no human being will stop it. If anybody tells you Kalonzo is not a Kikuyu, he's not a Mutharaka, he's not, therefore the Kikuyus and the Tharakas and everybody else must get to be vice president or be president in order for this country to progress, please pray for them. Mwenda Kalonzo anengwe kĩvĩla kĩva? Kennedy Mulinge, Mũtongoi TV. Mwenda anengwe deputy president.